nangji. Non arnisi neli ka-suggest, neli le ka-suggest chot kali laso alam, hala, kopumeyong de Dole, Pranab Dole ta laso alam nelitum aphan nangpu. Nanglitum non keklem nangji urgent lo, hala tovar along, konat ma nanglitum atovar, nanglitum arong heihui nanglutji pulote tovar konat ma kachepahak athai, haladak nanglitum gate isi somtan nangji. Gate siram ne kaiphu pen name, chek pen name, gate som peme pen, haladak nanglitum pu nangji lake laso arong lo, lapen la PSP pu bodi, laso project, jat project tame company aphan ke nelitum longle dak ke pi un-e pu dak toktan nangji. Ketokji ke nanglitum sungkrung te dak thekji alanglitum la Rangsina atum thekpo lake, lahelo ketok nangji. Lo dak company atum ke nanglut rik pura tokthip nangji hadak. Non ain alam, aron alam, ilitum kopiloma la non BJP atum kachoklem. Lake aron ateng pen ke, ilitum alongle ke, aphrang pen ta, nanglitum patta long-etlo, laso alam. Non hala BJP atum kethan abang ke, la longle kedo-an ta, akejoi lake sorkari alongle, jokta patta avelang, pusi kethan. Jokta patta avelang lake sorkari alongle, lapot, government atum, sorkar atum cherai tame, pusi kethan. Apa ya? Lasi report kelo. Nanglitum dak rong do, rong kep do, monit ko-an do pu ke latum ke toktelo. Amonit ta ave, pu latum ke pu abang ke. La rong kadokave ta nanglitum aphan ke encroacher pu. A-ot-e pen longle kacherai atum pusi nanglitum aphan nangputhu. Aron alam abang lo lake. Anke non kangbura atum ke chinilo, rong asar atum ke. Latum ke a-ot-e pen lake cherai kalilo. Karbi atum customary law ateng pensi alanglitum longle dak ke-enlo, lapen kechebaklo. Ilitum longle kechebak aron ke, acha, lapar. Council atum ta chini, Sixth Schedule along ta ketok do, je nangtum amethang aron aphrang pen, customary law ateng pen kopima kedo, halasi ke-ot nangji pura, Sixth Schedule along ketok do. Ante, council atum ta pulo, customary law si alanglitum ta kroi pulo, ante nanglitum aphan, jongsi customary law kroi pu ante, nanglitum aphan ante dak a-ot-e pensi kecherai pu kopisi kepu thuronglo. Law alam lake. A-ot-e pensi nanglitum dak longle kecherai pura pu un-e. Kopi apotsi kepu un-edetlo? Athema customary law ateng pen nanglitum dak longle chebak-etlo. Rong asar atumsi chebaklo. Rong asar atum along kachingvai do, rong asar inutvet le keklem kali, dak servan kep do. Karbi aron lo lake. Servan kep do. Hala servan kep pen chingvaipo, rong asar si adon. Ha komatne akimi abang Hansehem asor vanglo pulote, hala le cherai nunde, hala bangso along pu ma pupe. Rong asar atum si pu. Di, hala cherai lapen mo aphi ke lake Hansehem aram lo dei, pusi pu ke di. Lake Terang hem aram lo dei, pusi pu ke di. Neli ta chini, athema nelitum ahem asor si Hatika arong ta rong asar. Lapen non amat ke neli amatsi rong asar hadak. Lason helo keklem. Kopilo la itum keklem thap kali. Athema rong asar atumsi rong nangpatilo, dak na, rong nangsenglo. Havar nangcherailo. BJP nangnelo. Itum labangso a-project aphan chot le kipin nangne pu kalilo. Kopi a-project ma kevang, kopi a-company ma kevang an ma ke lake itum ke reject nangpo lake. Laso TSP along chot le itum ke kroidunde chot nangji pu lapu kali. Kopi ma kevang atum, di, kopi a-company ma kevang atum do-an ma ke kroidun masi kroidun nangnelo. Non ne jong jo la neli theklong la non, Kursing Timung akhai neliphan la nangpaklanglo jo. Ladak ketok ke pilo, ningkan pho angbongsi 208 ta a-company ke India along inghap klanglo pusi pu. Kangkirlo. Non mai hala pulo ingkir lapsi non itum lapu along si latum ta nangkangpak thulo. Kalima ke la athema, latum ke amethang jongjong ale aphan chot. Sitame pini, dak itum theklonglo, dak Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum pusitame, alanglitum tame non apor abangke laso longle kachojorji pu amen pensi ahem ari chepaplangpo latum ta. Laso atangka mahai en pensi pilo, election tame pathupo latum. Athema non itum department pen cheng atangka do-an, itum government pen nangledun atangka first half, second half pen atangka do-an ta alanglitum klem taplap, chotanglap, chopanglip tanglaplo. Non latum non tangka avelo. Lasi non lahai hui longle kejor abidi si latum mai klem ronglo. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame Karbi akhei aphansi karjaplo labangke. Si pini pusitame nelitum, nanglitum akituk kesung along tame nelitum tame nangchinilo, nangpujilo je, lasi itum abangke ning isi pen dothip si itum abangke labangso alongle abangke pinangnelo pu abangsi itum kadokave ta eklai vet si donangpo. Kedamtang apor pusitame mohai pen ningjelo, nelitum Lochim Langso along sitame damlo, nelitum Karbi Lo Charli Asong atum team do-an si hadak tame damlo. Ladet pen hadak pen atum mai meeting do damlo, chingki chethan damlo, hadak atum ta pengvet si do. Mohai jo halapu pen tame ningjelo, halapu affected area amonit pen sitame. Si haladak abangke non abangke haladak affected area atum abang pilo, chekroikre ajoine si hatum abang un-edetlo. Lasi pini arni itum ta ladak rong ko-an abangke pho rong kep pusitame ba rong ko ra phli arong asar atum pen de pho pusitame pilo labangke itum abangke pipedet nangpo. Athema mohai pen ningjelo, labangso longle phelang ke lake itum ke pilo chithe tik si, sining rure tik tik si labangso alongle phelang ke itum along dobompo labangke. Si itum mohai ta pulo, batai si kepilo pulo tangte lake mo nangpi chelongji pu avelo lake. Lake itum theklonglo, itum pilo ningkan pho aphan pichoji tong lapuson ke ave lake. Batai si pilo pu tangte lake mo lo tame pilo isomar isomar atum ta longsi longlelo dak abangke. Lasi non apor itum Karbi Anglong atum abangke pilo itum non itum bang bang akhei atum ke pilo kethek kere atum abang sining along anta abangke monit atum le laplo. Ta itum Karbi atum ke non anta pilo dak methang angbong ansi pilo kachesong aphan ansi itum ke non anta donangbom na. Itum mentu si lo kacharli avarsai apor dolang ante. Kalima kalang, abangke sining along anta le-etlo, bang ko-an ne kethek. Ta itum Karbi atum ke la methang longle aphan kecherai kom atum nanglo si aningvang, aningkan, aningkan na kachesong manglong la. Lapu pulote itum a-Karbi arat atum kosonlo chingthurdun theklang ke. Kalima kalang di. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pusitame nelitum det pulo, itum ko-an ma, nelitum ahin pen abang tame dak KSYC pen chenglok tame labangso alongle kepiji pu abangke nelitum ahin pen ta pinangne pusi pupo lapen pinangnelo, itum chesong rap pen na, konat ma kedam nang, kopi ma keklem nangji ke, itum kadokave chingki sar, chingvai sar pen le pilo step by step tame itum mai klem nang.